Tinagiragsak dagiti mannalon ken mangalap iti Abra tinaipaay kadakwada nga ayuda baben iti Philippine Crop Insurance Corporation. Awawisan pa iti gobyerno dagiti mangalap ken mannalon nga agaplikar iti Jaya ti PCIC. Adda detalye ni Christian Alister Tubadeza ti Philippine Information Agency, Cordillera. Nasurok 2,000 ang mannalon ken mangangalap iti Abra iti mawat ti indemnity checks manipod iti Philippine Crop Insurance Corporation wenno PCIC. Dagiti at cheque ket bayad para iti pukaw da iti agrikultura gapu iti didigra sakit wenno peste. Agdepende po dagi maawat da kadagi area da kadagi degree of damage, cost of production at time of loss, stage of crop at time of loss. So kaskonakta tayo haan niya agpaparis ti maala no kas pagarigan orek paris da nga 1 hectare no anda magparis iti date of planting na ubobing jamaysa na ma-mature mat iti pagay na jamaysa handa agparis apo ti maala. Awisan ti gobyerno dagiti mannalon ken mangalap nga agaplikar para iti insurance dagiti mula ken tarakenda ken uray payon iti farm equipment. Agturong dalaeng iti Municipal Agriculture Office. Hantay mat ammo no nya ti mapasamak or dumteng. So at least laeng naka-insure pamatalged. So daytoy ket awam mat iti bayadan da, awam mat iti bayadan da nga premium na ta sinubsidize datoy ni ti government. Dakkel sa nga gundaway dito pagganan ti pagbugas sa lagi usari mi lang magpa-tractor kada po. Pwede matakbaya pa nagtalon. Dakkel ti panagyaman minsan lagi ti agaputi nga tumat lang ang gobyerno. Ti PCIC ket may sa government-owned and controlled corporation iti sidong iti Department of Agriculture. Dito iti mga ipapaay iti insurance kadagiti mannalon ken mangalap tapno maddaan da iti agricultural investments ken ma-stabilize iti pamastrikanda. Manipod iti Abra, Christian Alister Tubadeza ti Philippine Information Agency Cordillera para iti pambansang TV iti Baro, Pilipinas.